Hey guys, today me and my friend Nita decided to go see the Bonashare chutes. This is located in Renfrew, Ontario, the corner of Thompson Road and Early Road. It's quite a short walk, and there you can see they're starting. I just love the sound of it, of ขึ้นมานิด course. นึงนะ And แต่น้ำมัน again, ก็ยังไหล I just love ข้าง seeing บน all เป็น the snow snow cover and หมดนะ ice คะ over แต่ top, ว่า and all the snow and ice on the trees. อยู่ที่เราจะหาเจอไหมแม้แต่หน้าหนาวเขาก็ There is the most water, I believe, now and in the spring. Don't remember it being that much water in the spring. Our trail does go along the side of it, and it can be a little bit steep in sections, so make sure don't slip. มีคนเดินเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นนะคะแต่ว่า And พี่ yeah, ตา and ไม่ there's ไป this หรอกค่ะ peaceful, เพราะว่า gentle part at the bottom. เราแก่แล้วเราจะ Thanks for joining me today. Bye!